Prezidente Parlamentu Nasionál afirma Portugal prontu apoia Timor-Leste iha prosesu harii Supremu Tribunál Justisa. Deklarasaun ne'e hato'o hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál segunda ne'e. Maria Fernanda Lay esplika durante sorumutu ho Prezidente Konsellu Superiór Judisiáriu Portugés iha Portugal, líder ne'e hateten Konsellu Superiór Judisiáriu Portugés prontu apoiu prosesu selesaun ba juís sira ba futuru Supremu Tribunál Justisa. Tuir Maria Fernanda Lay, prosesu selesaun sei hala'o hosi komisaun ida ne'ebé estabelese ona iha Parlamentu Nasionál, no reprezentante sira hosi Prezidénsia Repúblika no hosi Parlamentu rasik. Komisaun ne'e sei responsavel hodi formaliza pedidu ba Konsellu Superiór Majistratura Judisiáriu Portugal nian hodi indika kandidatu ne'ebé kualifikadu ba futuru Supremu Tribunál Justisa. Líder lejislativa ne'e hatutan Portugal hatudu vontade di'ak hodi kolabora iha prosesu ne'e. Mai hetan ho Sua Exelénsia Prezidente, tanba antes de ha'u sai ba rai-liur, iha Portugal ha'u hetan ho Prezidente do Conselho Superior Magistratura, ne'ebé sei ajuda Timor-Leste durante o prosesu atu ita instala Supremo Tribunal tuir intensaun da Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ne'ebé mensajen saida mak Prezidente hato'o iha momentu antes de ha'u bá, ha'u hato'o i Portugal prontu neste momento Supremo Tribunal iha ne'ebá nian atu fó apoiu iha selesaun juízes ita-nian para Supremo Tribunal. Bem, ligadu ho kandidatus ne'ebé atu mai hodi halo selesaun. Klaru katak ne'e kompeténsia Konsellu Superiór Majistratura Portugal ninian, sira haruka to'o kandidatus mai, ita-nia komisaun iha ne'e ne'ebé instala iha Parlamentu, ho reprezentante husi Prezidénsia da Repúblika ho Parlamentu, mak sei selesiona. Prosesu ne'e sei la'o, sei halo karta ba Prezidente do Konsellu Superiór, para sira hodi bele prosesa no haruka kandidatu sira mai. Sira hato'o katak ba Timor-Leste sira sei la iha rezerva. Klaru katak sira apoiu hodi haruka ema mai, ita mak sei selu sira-nia subsídiu durante sira halo servisu iha ne'ebá selesaun ne'e. Tanba sei iha testes ne'ebé sei hala'o ba ita-nia juízes sira. Kalendáriu sei haruka. Harii, harii ona. Ya, komisaun ne'e harii tiha ona, prosesu la'o hela, hela sira haruka kalendáriu para selesaun ne'e, ho husu pedidu ofisiál husi komisaun ne'e ba juízes sira ne'ebé sei sai júri. Ita prevee ba antes do fim do ano. Ya, tanba komisaun ne'e para tinan ida nian. Rekorda katak iha fulan Dezembru tinan kotuk Parlamentu Nasionál hala'o votasaun hodi hili sidadaun na'in-rua ne'ebé sei servisu iha Komisaun Rekrutamentu ba Juís sira ba futuru Supremu Tribunál Justisa. Sidadaun na'in-rua ne'e sei servisu hamutuk ho sidadaun ida seluk ne'ebé sei nomeia husi Prezidente Repúblika hodi lidera Komisaun Rekrutamentu ba Juís sira ba futuru estabelesimentu Supremu Tribunál Justisa nian. Tuir planu ne'ebé iha, Supremu Tribunál Justisa sei estabelese iha tinan ne'e. Mateus Romário, GMN.